بونجور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بienvenue dans ma cuisine. مرحبا بكم dans ma cuisine. aujourd'hui je vais préparer تحلية avec chocolate. crème dessert au chocolat. ندوزو المقادير وطريقة التحضير. pour المقادير، نصف لتر نتاع الحليب، demi litre du lait، 500 ملل دو لي، 40 غرام دو سكر، 40 غرام نتاع السكر، 15 غرام دو مايزونا، 15 غرام نتاع النشا، كانز غرام دو فلان او شوكولا، 15 غرام، 7 غرام نتاع شوكولات مر، 6 غرام، 40 غرام دو نوتيلا، 40 غرام نتاع الشوكولات. خديت ان كاسرول، شويه نتاع الحليب، دو سكر، دو نشا مايزونا، دو فلان اون بودر، اي دو كاكاو. غادي نخلط، اي غادي نزيد الباقي نتاع الحليب. لو فو با ترو فور، et on mélange. كيفير لي نخليه 3 دقائق، 3 مينوت. غادي نحبس النار ونزيد للشوكولا. Je vais mélanger le chocolat, le Nutella. غادي نعمر الكؤوس. Moi, je n'ai des petits biscuits et je vais mettre des petits biscuits. Je vais le laisser refroidir, on dira en tlaja. Je le mets au frigo. Moi, j'en ai une boîte à crêpes. Je le mets dans la boîte et je le ferme et je le mets au frigo. Et voilà, tahliya, bissaha ou raha, et bon appétit, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.